Abis periksa nggak dikasih obat Bu, katanya suruh pakai jeruk nipis aja. Nah Bunda, memang tidak boleh sembarangan memberikan obat kepada ibu hamil atau ibu menyusui, khususnya ibu hamil dengan riwayat-riwayat tertentu. Nah sesuai trimesternya. Jadi jika Bunda periksa kok tidak diberikan obat dan disarankan untuk pakai jeruk nipis, itu sebenarnya boleh Bun, karena itu obat herbalnya. Jadi Bunda boleh pakai obat herbal dengan jeruk nipis yang sudah dicuci bersih, kemudian diperas airnya ya. Nah kalau Bunda terlalu kecut dan tidak kuat untuk meminumnya, boleh ditambah dengan kecap manis ya Bunda ya, atau madu. Oke, dicoba aja secara rutin, paling tidak sehari 2-3 kali. Nanti itu untuk meredakan tenggorokan Bunda, jadi batuknya akan berkurang. Tapi jika dengan obat herbal ini kok Bunda batuknya tidak berkurang, Bunda bisa periksa ke dokter kandungan ya. Nanti kalau sudah diberikan terapi oleh dokter kandungan, biasanya pun dokter kandungan akan memberikan terapi yang paling aman untuk ibu hamil. Kadang dikasih terapi yang memang kandungannya pun juga herbal. Nah, kalau ternyata setelah diterapi dari dokter pun kok batuknya tidak kunjung sembuh, Bunda wajib yang namanya cek laborat ya, untuk mendeteksi, mengetahui batuknya itu penyebabnya apa. Ya, ke puskesmas terdekat boleh untuk cek laboratnya. Oke Bunda, semoga batuknya segera sembuh, sehat dan lancar selalu ya.